What about di gyal weh talk bout yuh moustache? Yeah, mi tell yuh something. Remember, mi stand up at dis bus stop. And mi see dis two likkle girls on di other side and dem just ignore her friend. So I said to her, "Excuse me, why don't you go and cheer up your friend over there?" And in a minute, di girl come over and tackle mi and point pon mi. So, "Missus, why nuh go home go shave yuh moustache instead a come over and tell mi bout dis and dat?" Remember, I was so shocked, I turn red. I know I'm black, but I turn red. And I laugh, but I couldn't even laugh much like home. I papa laugh deh, yuh see, man. Nearly bust up. Oh, level, level. Oh, devil dem, innit? When we talk about di old devil, bwoy, cyaan get rid a dem. Cyaan get rid a dem, man. Dem a Satan pickney. Dem a Satan pickney. A weh dem come from? Hey, man, yuh tear up, yuh know. Yuh waan laugh after mi after dis video, innit? Mi over